Predestinación. ¿Qué pasaría si pudiera ponerlo frente a ti? Al hombre que arruinó tu vida. Y si pudiese garantizarte que te saldrías con la tuya, ¿lo matarías? Vamos, espera por mí. Ven, cariño, ven. Así que me cambié el nombre y vine a Nueva York. Vamos, ¿qué pasa con esa orden? Dense prisa, vamos. Trabajaba de cocinero, pero las horas eran largas y el dinero una porquería. Así que compré una máquina de escribir y me ubiqué como estenógrafo público. Vaya broma. En 4 meses tipeé 6 cartas y un manuscrito. El manuscrito era para historias de la vida real y un desperdicio total de papel, pero el imbécil que lo escribió lo vendió. Y eso me dio una idea. Confesiones verdaderas. Nuestra primera misión es tan importante como la última. Cada una nos acerca a nuestro destino final. Verás, descubrirás que el tiempo tiene un significado muy distinto para gente como nosotros. El tiempo, al fin nos atrapa a todos, incluso a los que trabajamos en esto. Supongo que podrías decir que tenemos un don. Dios, Jesús, suena arrogante decirlo en voz alta. Muy bien. Lo pondré de un modo mejor. Supongo que podrías decir que nacimos con este trabajo. Ya no se ve a muchos tipos usando estas. ¿Eso está bien? Sí. Esto es... Me pongo algo sentimental acerca del pasado. ¿Está bien? Yo también. Ya veo. ¿Así que eres escritor? Yo solía serlo, supongo. ¿Y está pensando en volver a escribir? Estaba pensando en eso. ¡Qué bueno! Sí, sí. ¿Qué tipo de cosas escribe? Solo historias de confesiones. ¿Qué, como las historias de esas mujeres despechadas? Pasión, corazones rotos, celos. No, no como esas. Justo esas. ¿En serio? De verdad, sí, en serio. No se ve como el tipo de hombre al que le gustaría eso. ¿Qué sería lo mío por mi aspecto? Es una gran pregunta. Bueno, está interesado en esta hermosa máquina portátil del 40. Así es. Herramienta elegida por Hemingway, Kerouac, Fleming, y teniendo en cuenta que lo he conocido por 30 segundos enteros, estoy pensando que lo suyo es la aventura, el suspenso, tal vez un toque de romance y definitivamente una gran dosis de asesinato. Es estúpido, ¿cierto? No, no lo es. Nunca es tarde para hacer lo que podrías haber sido. Predestinación.